Bikin bolu kukus no mixer takaran sendok yuk. Tuang coklatos, coklat dan matcha. Larutkan dengan air panas. Aduk rata, sisihkan. Siapkan telur, campur gula dan pasta vanila, kocok hingga gula larut dan sedikit mengembang. Masukkan semua bahan kering, ayak dan aduk rata. Masukkan kental manis, masukkan minyak goreng, bagi dua adonan. Tuang larutan coklatos, tuang ke loyang, kukus 35 menit. Beri filling whipped cream. Aku pilih pisau stand cookware dulu ya, buat potong kuenya. Mana ya? Ini aja. Mari potong kuenya. Dicoba ya.